Nom Motto De fréie Vugel fänkt de Wuerm sinn d'Aktivisten haut schonn an aller Herrgottsfréi ënnerwee. Et sinn net déi Gréisst an déi Stäerkst, déi hei demonstréieren, mee si spiere vill Opdriff an der Gesellschaft a wenden sech hei un d'Politik. Well wa si elo net ufänken an d'Flilleken ze klappen, da sinn si geschwënn e Vull fir d'Kaz. An op der Demo hei, do gëtt net lues gezwitschert, neen, hei gëtt ganz haart gepaff. Och mir hunn e Recht op e liewensfäegt Ëmfeld. Wéi solle mer soss fir eisen Nowuess suergen? Wann Dir déi schéin Hecke laanscht d'Felder weider ewechmaacht, well se Iech en Dar am A sinn, abee, mir brauchen se fir z'iwwerliewen. Denkt och emol dorunner! Mir sëtze komplett um Dréchnen, well Dir d'Fiichtwisen all zerstéiert. Et wier fein, wann Dir beim Neibau och géift un eis denken. Et geet jo och net nëmmen ëm hiert, mee, an dat muss ee ganz kloer soen, och ëm eist Iwwerliewen. An haalt och endlech op mat ären Pestiziden! Dir wëllt jo och net är Schmier all Moien an eng Taass voll mat Glyphosat zappen. An domadder zréck an de Studio an no vir an eng hoffentlech méi harmonesch Zäit, voll mat deenen ënnerschiddlechste Klangfaarwen aus eiser Vullewelt.